MLA Doctor Numal Momin Inglong arat aphan Hema Malini ang-om kenai asonthot atovar keme nangpipo pu alamchak lamdak. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso rong throksi arat atum methang kunopak che-ot kresi tovar kaselam pon. Karbi Anglong Autonomous Council longdet pen ningkan 70 soselo. Lapen constituency 26 angbong pen Nilip constituency helo Inglong ahavar keparlo ke-ongnei mate angkang ketheneilo. Bonta Nilip along kachingthur asai kedengji aphan EM nangkepipe lokta ningkan 30 40 lo. Nilip aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council penta kelang kepangkre asonsi mandet. Laso ajok nonpu arni anta Nilip arjit chelar thekthelang. Chokihola block pen kedam atovar Borlangso, Tarapung, Borpung ahavar kepaleji aphan, langroi kekapji aphan, chek aphan pen kalite adim aklong pali thekthe lapu-an akesung thetan binong. Lapen tovar Inglong arlok thepai thereng pen kedam katora thektik. Borlangso sub center se kelang ahem jongsi keso atum se chelangji aphan damlo pulote dovai paracetamol adim chainong ahisi longji. Nurse pen kachetong longji alar ke chekama hi-i anvetlo pusi hadak kedo arat atum mekri bupru pen pherangke atum kahumri dam ahut nangthandun. Kedamtang MLA kilik aphrang local MLA Doctor Numal Momin pen Borlangso ahavar kahumri dam ahut vote kechorek amei ahut rong arat aphan kechak tekang BJP aparty aphan vote pirap pahainon. Borlangso, Tarapung, Borpung atovar ke cheparjan bangphi Hema Malini ang-om kenai asonthot atovar nangpipo pu alamchak rong arat atum kachonghong arni arnilo. Bonta labangso alamchak ke lamdak ajok rong arat atum ke kedam kevang kesung ke arnivangsi kachetong nang. Laso kachepaningding un-esi kadokave rong throksi, Langming Terang arong, Basa Teron arong, Jamair Rengma arong, Sarhanse arong, Nakoi Tisso arong, Langtuk Phangcho arong lapen Sar-et Tisso arong atum kedo kadokave bang 350 sose arat chetongsi methang atovar methang pensi kunopak che-ot kre pen tovar kaselam asai dengpon nangkoklo. Borlangso arat rong kaboche arta 170 pleng-et aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council along ajat asorkar le vangta Nilip Inglong aren arat kachingthur amo kepipedet ajok ningduk chepaklangpon. Chokihola pen Philip Tisso, Lotikimi News, Karbi Anglong. নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰী কিনিচন ৰেংমা। মই আজি আপোনালোকক আগতে দুই এষাৰমান কথা ক'বলৈ ওলাইছোঁ। তাৰ আগতে আপোনালোকৰ ইউটিউব নিউজ লাইভসকলৰ কাৰণে মই মোৰ আন্তৰিক নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি আমাৰ বিশেষকৈ আজি বৰলাংচ' এৰিয়া ৰাইজে হয় আপোনালোকৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং ৰাইজ আৰু কাউন্সিলৰ ছাৰ বাইদেউসকলৰ কাৰণে জনাব বিচাৰিছোঁ। বিশেষকৈ আমাৰ এই ৰাস্তা, আমি বৰলাংচ' বাস কৰা 1904 চনৰ পৰা আজিলৈকে 118 বছৰ হৈ আছে। যদিও আমি ৰাস্তা পদূলি, আমি জংঘলৰ ভিতৰতে এনেকৈ অহা যোৱা কৰি আছে। গতিকে চৰকাৰক আমি বিশেষকৈ চৰকাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমাৰ অতি সোনকালে ৰাস্তা বনাই দিবৰ কাৰণে। আজিও আপোনালোকে চাওক, আমি সাতটা গাঁও মিলি কিনে আজি ৰাস্তা বনাই আছে, ৰাস্তা মেৰামতি কৰি আছে। গোটেই বছৰটো আমি সদায় বছৰটো এনেকুৱা কৰি আছে। গতিকে আমি কৰিব পৰা নাই, সেইটো কাৰণে আপোনালোকৰ কাৰণে অনুৰোধ বিচাৰিছোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ কাৰণে ৰাস্তা বনাই দিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আজি 3-4 বছৰ আগতে বৰপুঙত CM programme সময়তে আমাৰ ডক্টৰ নুমল মমিন ছাৰে কৈছে বোলে, যদি আমাৰ ইলেকশ্যন যদি জিতিব পাৰিলে আৰু আমি আপোনালোকৰ ৰাস্তাটো আমি হিমা মালিনী ঘাটৰ নিচিনা বনাই দিম বুলি কৈছে, হয়নে নহয় ৰাইজৰ? কিন্তু আজিলৈকে সেইটো আমাৰ হিমা মালিনী ঘাটটো দেখা নাই, কিন্তু ৰাস্তা একেবাৰেহে এনেকুৱা অৱস্থাত হৈ আছে। গতিকে আমি আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ ৰাস্তাটো মেৰামতি দিবৰ কাৰণে, ৰাস্তা পিচ ৰোডলৈকে বনাব নোৱাৰিলেও চেণ্ড লেভেল হ'লেও বনাই দিবৰ কাৰণে আপোনালোকৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আজি আপোনালোকৰ কাৰণে All Karbi Anglong, আপোনালোকৰ কাৰণে জনাইছোঁ, আপোনালোকে, আপোনালোকৰ সহায় আৰু আপোনালোকৰ প্ৰাৰ্থনাৰ দৰে অতি সোনকালে আমাৰ ৰাস্তাটো হৈ যাব, তাৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। নমস্কাৰ। আজি কাম কৰাটো কোনোবাৰ পৰা সহায় পাইছে নেকি? আজি কাম কৰাটো কোনোৱে সহায় কৰা নাই। আমাৰ ৰাস্তা অহা যোৱা গাড়ীবিলাকৰ কাৰণে তেল নিমখ খৰচ বিচাৰি তেওঁলোকে আলু দালি দিছে, সেইটো খাইহে আমাৰ কাম কৰি আছে বিনাকৈ। Lang kethe parpik arve kejang pen masi tovar hingno laplo. Lasi pini nelitum kechingrum ke ningkan esek, aningkanvang ta kebonai lason dolo, lapen pining ke MAC ba pini itum aphan nelitum choningrilo, tame apor ave pen ba nangklempo pusi nelitum chonghonglo, tame non nanglelelang. Tame nelitum akeduk kesung, rat akeduk kesung, nelitum kaike ani ve adap pu ason nelitum keso ke-un pen danglok nelitum cheponang lasi. Nelitum pini rong rat pen thurpak pensi nelitum pini kam klemlo. Lalo yo nelitum pini abangke. Lasi CM sir aphan nelitum choningrilo, lapen kero pilo. CM sir alangli tame kadokave keklem kedam nipik lapen ne. Sitame Diphu kepame ta nelitum ning arong parlelo. Sitame nelitum atok anu kedo. Sitame nelitum non an keduk kesung alangli sir tame chinilo, theklonglo lasi. Nangli kedo period osi nelitum aphan tame inglong arlok la nelitum Borpung Borlangso sitame laso tovar akemang nelitum akemang la leng paplengji ma pusi nelitum kaike ta chonghong lasi ning thepar. CM sir tame nelitum la kedo period nangklempivekpo pusi nelitum ning thelo. Klem ke lahenlo rong throksi. Rong throksi pen monit aphai ke ko-an bak do ne? Nelitum pini aphai ke Rong kachokim ke ko-an aningkan dolo nangtum rong kachokim ke? Nelitum mane ladak Borlangso ke kedo cheng ke la 1904. La pining an ke 118 years nelitum dak Borlangso kedo. Sitame non an sitame nelitum dak kachelar ke avedet asonlo, nelitum rat hui pensi kai aningkanvang sitame keklem dam la lagi. Ada nangtum labangso tovar aphan so.